Marre de Shakespeare. Ticuing, cet ami de Ponsard, a bien dit son fait Shakespeare. Ils étaient avec le soudeur du Queen, cet ami de Ponsard. Ils ont pris Shakespeare à l'écart, et sous leur cou Shakespeare expire. Ticuing, cet ami de Ponsard, a bien dit son fait Shakespeare. Néro, Tassin et Grédelu. Néro, Tassin et Grédelu maintiennent l'art fougueux et chaste. Je préfère Tancrède-Lu, Néro, Tassin et Grédelu. Comme Quimper, Honolulu célèbre cet alma sans faste. Néro, Tassin et Grédelu maintiennent l'art fougueux et chaste. Grédelu. Naguère, j'ai vu Grédelu représenter un jeune singe. Au fond du grand bois chevelu, naguère, j'ai vu Grédelu. Ce soir-là, certes, il a plu, sous l'éclat trompeur du beau linge. Naguère, j'ai vu Grédelu représenter un jeune singe. Tassin. Le beau Tassin, en matassin, parfois fait rêver la biche. On n'habille pas sans dessin le beau Tassin en matassin. On eût pris pour un fan Tassin quand il figurait dans la biche. Le beau Tassin en matassin, parfois fait rêver la biche. Néro. Quand ils sont joués par Néro, tous les rôles portent leur homme. Les rôles ont tous un héros quand ils sont joués par Néro. À Nérac, Néro, en héros, je suis pareil à Néro dans Rome. Quand ils sont joués par Néro, tous les rôles portent leur homme. Feu de Bengale. Néro, Tassin et Grédelu sont l'honneur des apothéoses. Roscius n'a jamais valu Néro, Tassin et Grédelu. Ces noms, par un charme absolu, voltigent sur des lèvres roses. Néro, Tassin et Grédelu sont l'honneur des apothéoses. Leçon de chant. Moi, je regardais ce coup-là. Maintenant, chantez, me dit Paul. Avec des mines de Tila, moi, je regardais ce coup-là. Puis, un peu de temps s'écoula, qu'elle était blanche son épaule. Moi, je regardais ce coup-là. Maintenant, chantez, me dit Paul. Académie royale de Mu.
Voulez-vous des jeux et des riz? On en tient chez Monsieur Guillaume. Il fabrique rails souris. Voulez-vous des jeux et des riz? Il fournit le bal de Paris, le château rouge et l'hippodrome. Voulez-vous des jeux et des riz? On en tient chez Monsieur Guillaume. Du temps que le maréchal Bugeaud poursuivait vainement Abd el-Kader. Bugeaud veut prendre Abd el-Kader, à ce plan le public adhère. Dans tout ce que l'Afrique adhère, Bugeaud veut prendre Abd el-Kader. Il voudrait que cet Iskander, cet aigle au grand vol, manqua d'air. Bugeaud veut prendre Abd el-Kader, à ce plan le public adhère. Âge de Monsieur Paulin Limérac. Le jeune Paulin Limérac est âgé de 8 ans à peine. Il est englouti dans son frac, le jeune Paulin Limérac. Il a beau boire de l'arac et prendre une mine hautaine, le jeune Paulin Limérac est âgé de 8 ans à peine. Bill Boquet. Voltaire et l'école normale. Figaro du 30 décembre 1858. Cette malle doit être à nous, car c'est la malle de Voltaire. Mettons-la sans dessus-dessous. Cette malle doit être à nous. Voltaire a légué ses bijoux à Laumont par devant notaire. Cette malle doit être à nous, car c'est la malle de Voltaire. Élève de Voltaire. As-tu lu Voltaire? Non pas. Jamais, jamais, pas même en rêve. Allons, dis si tu ne te trompes pas. As-tu lu Voltaire? Non pas. Mais il suffit, je vais de ce pas t'annoncer comme son élève. As-tu lu Voltaire? Non pas. Jamais, jamais, pas même en rêve. Monsieur Homais. Lisez Voltaire, disait l'un. Gustave Flaubert, Madame Bovary. Non, Homais ne mourra jamais. Il revient en croque-mitaine. Ce Fouarouet, c'est Homais. Non, Homais ne mourra jamais. Il prend peu de mitaine, mais on dit qu'il a pour un mitaine. Non, Homais ne mourra jamais. Il revient en croque-mitaine. Polichinelle vampire. Cet académicien blanc hurle sous sa perruque verte. Voici venir le glaive au flanc,
cet académicien blanc. Muse, il se gorge de ton sang, il le boit par la plaie ouverte. Cet académicien blanc hurle sous sa perruque verte. Opinion sur Henri de la Madeleine. J'adore aussi le grand lama, mais j'aime mieux la Madeleine. Avec sa robe qu'on lama, j'adore assez le grand lama. Mais la Madeleine en lama, bien mieux que ce damas de laine. J'adore assez le grand lama, mais j'aime mieux la Madeleine. Note rose. Hier j'ai vu Mélite au bois, avec une tignasse rose. Près de l'hypocrène où je bois, hier j'ai vu Mélite au bois. Ces beaux airs de biche aux abois ont fort indigué Monsieur Chose. Hier j'ai vu Mélite au bois, avec une tignasse rose. Monsieur Jaspin. Connaissez-vous Monsieur Jaspin, de l'estaminet de l'Europe? Il a la barbe d'un rapin. Connaissez-vous Monsieur Jaspin? Chevelu comme un vieux sapin, il aime la brune et la chope. Connaissez-vous Monsieur Jaspin, de l'estaminet de l'Europe? Il sait hurler avec les loups, à l'estaminet de l'Europe. Son esprit pique ainsi qu'un hou, il sait hurler avec les loups. L'ivoire, en ses longs cheveux roux, fait un labeur de Pénélope. Il sait hurler avec les loups, à l'estaminet de l'Europe. Le divan, le pelletier. Ce fameux divan est un vent où l'on vanne l'esprit moderne. Plus absolutiste qui vent, ce fameux divan est un vent. Des farceurs venus du Morvan y terrassent l'hydre de l'Erne. Ce fameux divan est un vent où l'on vanne l'esprit moderne. Là, Guichardet, pareil au Dieu, montre son nez vermeil et digne. Ici, des nains qui n'ont pas Dieu, là, Guichardet, pareil au Dieu. Merguer, c'est fort dispendieux, fait des mots à sens sous la ligne. Là, Guichardet, pareil au Dieu, montre son nez vermeil et digne. On voit le doux Asselineau, près du farouche Baudelaire, comme un moscovite en traîneau. On voit le doux Asselineau. Plus aigre qu'un jeune surnaut, l'autre est comme un Goethe en colère. On voit le doux Asselineau, près du farouche Baudelaire. On y rencontre aussi Babou, qui fait de ce lieu sa capoue, avec sa plume pour bambou. On y rencontre aussi Babou. À sa gauche, un topinambou, trop synode topinambou. On y rencontre aussi Babou, qui de ce lieu fait sa capoue. Près de l'harmonieux Stadler, flamboie encore la Madeleine.
Emmanuel regarde en l'air, près de l'harmonieux Stadler. Voit le mot, voit dans un éclair passer le fantôme d'Hélène. Près de l'harmonieux Stadler, flamboie encore la Madeleine. Le divan près de l'opéra est un orchestre de voix fausses. On ne sait quel mage opéra le divan près de l'opéra. Ces immortels morts, on paiera pour contempler encore leurs fosses. Le divan près de l'opéra est un orchestre de voix fausses.